fontaine sacrée. Castelline, en montant vers tes sommets boisés, où gisent de nos ducs les murs demi-rasés. Mes pensées voyageurs me suivent. Sur ta pente, je m'arrête, ébloui du fleuve qui serpente. Puis, songeant à mon art, à la gloire, au destin, je murmure des vers commencés le matin. Heureux est le poète errant et militaire, qui porte en sa giberne une Bible et Homère. À la voix du clairon, à la voix du tambour, mêlant ses chants guerriers, il va de bourg en bourg. Ou par-delà les mers, les grandes montagnes, s'il court chercher l'honneur des lointaines campagnes, à travers la fumée et le feu du canon, deux fois, soldat poète, il en oublie son nom. Ardent tumulte, heureux qui vous a pu connaître. Mais un maître nouveau, d'après un ancien maître, l'a dit, et cheminant sous les arbustes verts, par sa prose inspirée, je hasarde ses vers. Le poète délit et sans veine banale, brisant des mots usés l'empreinte triviale. Le poète sincère et qui se fait aimer, tel que je le conçois sans pouvoir l'exprimer. Ce qu'il faut, avec l'art, pour former ce poète, c'est un esprit exempt de pensées inquiètes, sans prévoyance amère et sans amer regret. C'est une âme sereine et prise des forêts, et qui peut avec vous, aux muses adorées, librement s'abreuver aux fontaines sacrées. Oh, j'arrive. Aviez-vous qu'il fait bon voyager, muse, comme le cœur, le pied devient léger. Quel immense tableau montre cette terrasse. Hirondelle, on voudrait s'élancer dans l'espace. Oh, splendide vallon, vers toi je tends les bras. Mes yeux à t'admirer ne se lasseraient pas. Mais j'aperçois, filant sur un monceau d'ardoise, la vieille de l'hospice qui s'appelle Ambroise. Notre belle rivière, où si vous l'admirez, ceux qui s'en perdent à l'un ont monté ses degrés, s'arrêtent comme vous en extase, et moi, vieille, je me sens rajeunir devant cette merveille. Avec mon dos voûté sous mes 80 ans, femme de Châteaulin, rarement j'y descends. Auquel dire à cette heure, ouvrez-moi votre porte, pour tous ces jeunes gens, la vieille Ambroise est morte. Et mon cœur va d'en haut vers mon pays natal, j'oublie en le voyant les murs de l'hôpital. Oh, le sombre séjour pour le corps et pour l'âme, la vieillesse indigente est celle donc infâme. Sur la porte est écrit, maison de charité, mais on fait d'un asile une captivité. Puis, le jour et la nuit, parmi ces odeurs fades, vieux soi-même, ne voir que vieillard et malade, des morts. La bonne mère, avancez votre main et prenez ce denier pour bénir mon chemin. Seul, me voilà perdu dans ces vastes ruines, collines s'élevant au milieu des collines, et de ces murs croulés, du fait de ces tours, mes regards vers le fleuve aimé s'en vont toujours. Gloire de l'Armorique et de la Domnonée, seras-tu de mes vers la seule abandonnée? Cent fois j'ai dit Lélé, l'isole et le Léta, noble avant, et jamais ma voix ne te chanta. Ton frère cependant vu naître Shakespeare, car la double Bretagne au même nom s'inspire. Partout nos deux pays disent les mêmes lieux, ils ont la même langue et les mêmes aïeux. C'est un soir, dans les bains de notre duchesse Anne, que m'apparut ton cours limpide. Une liane y trempait sa fleur rose, et ton bruit argentin montait d'un sol brillant de paillettes d'étain. Plus loin,
Un long canal te reçoit et t'embrasse. Les saules sur tes bords épanchés plus de grâce. Or, les libres poissons ont fui, tous d'un seul trait. Il faut à leur séjour l'ombre de la forêt. Libre, je fuis comme eux la savante structure, par ailleurs que sera renversée la nature, quand, des monts déboisés reprenant son essor, elle criera « Tombez, digue, je règne encore !» Je la retrouve enfin, ta course aventureuse, qui fait la terre grasse et la prairie heureuse. Salut, roseau touffu, toiture des maisons, vous recouvrez aussi les timides poissons. Ô verdure, ô fraîcheur, douceur virgilienne, ainsi vous embaumez, forêt brésilienne. Quand l'harpe jetait ses notes de cristal, plus d'azur brillait-il au torrent de Fingal. Puis de sveltes clochers, d'antiques monastères, des ports mystérieux enfoncés dans les terres, comme en Grèce, des noms qui sonnent, c'est Argol, Daoulas, aux frères ruisseaux, Logona, rue Mangol. Les forts de Roscanvel sur les hautes falaises, et plus au Gastel, jardin embaumé par les fraises, mais au fleuve élargi la mer ouvre son sein, et Brest ouvre tous deux son immense bassin. Fleuve, je t'ai chanté quand l'heure me renvoie, mêlé à tes flots joyeux les fluves de ma joie. Au splendide vallon, je t'ouvre encore les bras, mes yeux à t'admirer ne se lasseraient pas. Seigneur, vous de retour, comme une sainte image, vous m'aviez apparu là-haut dans un nuage. Vous, mère, à la fraîcheur et si tard vous asseoir. Ah, je ne sors d'ici qu'à la cloche du soir. À cette heure, voyez, sur le pont de la ville, d'ouvriers, de bourgeois passent une double file. Sur la rampe, on s'appuie, on cause. Gens heureux, des bandes d'écoliers qui se poussent entre eux. À court. De mon temps, on n'avait pas d'école, mais l'ouvrage fini, nous n'allions pas moins folle. Par ce monde nouveau, car j'ai bon souvenir, je reviens au passé, n'ayant plus d'avenir. Puis, regardez plus loin, là-bas, dans la prairie, mes yeux, grâce à Jésus, à la Vierge Marie, sont aussi clairs et nets. Les robustes faucheurs ne peuvent se résoudre à quitter leur labeur. Le soleil fait briller l'acier d'une fossile. Sur la meule est assise une petite fille. Voyez dans ce chemin un long troupeau de bœufs, les poulains et les veaux qui bondissent joyeux. Comme tout cela vit, s'aime bien et folâtre. Oh, dans l'air pur j'entends la voix claire d'un pâtre. Ces derniers, bonne mère, à vous encore, le peu qu'on donne aux pauvres au ciel se change en or. Grande émotion d'une simple journée. Quel marchand reviendra plus fier de sa tournée? Où dominait jadis le manoir féodal, et ouvert, bien que sombre, un pieux hôpital. Asile du malheur, œuvre réparatrice. La nature alentour, belle consolatrice, verse dans la vallée un fleuve gracieux qui délecte le cœur et réjouit les yeux. La vieillesse revit à ses douceurs lointaines. Muse, je viens de boire à vos saintes fontaines.